Dabor, permet mwa dir ki mo nom, li enn nom ki napa trouve dan ou gran, gran liv listwar, ki rakont levennman ki aster sitan lwin dan lepase. Me personaz ki zordi trouv zot mem dan gran, gran liv listwar parey, zame pa ti pou ena sa lokazion la san mo nom, san mo aksion, san aksion mo kamarad. Nou ti par milion, nou. Enn siek ki longer, telman long, ki li deza lontan depi ki tou dimoun seki inn sirviv gran lager la, e lerla gran lager sivil la, e lerla inn sirviv gran pirz la, finn depi komie letan al rezwenn lafoul lemor. Pou ki zordi, tro boukou parmi levivan finn ariv sa moman aktiel la san konpran ki manier. E kitfwa pli grav, kifer? Fevriye 1917. Nou desann dan lari pou dipin. Koumansman li sinp. Nou desann dan lari akoz nou pena dipin. E nou pe krev defin. Nou desann dan lari akoz nou pena dipin. E nou zanfan pe krev defin. Nou pe krev defin. Nou irle dan lamars. Nou le dipin. Ala nou la. Ala nou zanfan la osi. Fizie nou, si ou le. Vomie trouv lamor vit vit ki dousma dousma krev defin akoz nou pena dipin. Me selman, Tsar Nikola, li mank dan so lavil latroup fidel neseser pou fer enn tel masak. Alor, li anvway lord Kozak desann, me kan Kozak debarke, ep, zot refiz tir lor nou manifestasion, refiz arm zot bayonet. Prefer travers plaza, zwenn parmi nou, form parti dan nou lafoul. De, trwa zour pase, nou rasanble ankor enn fwa dan Square Znamenskaya. Nou rasanble osi kot lagar trin, Nikolaevski. Nou koumans trap zarm. Nou nepli ti brebri latet bese ver labatwar. Gouvernman dispatch polisie o grade ki donn lord. Li donn lord so zom, "Charge!" Sey dispers nou manifestasion. Kavalri o grade ki donn lord. Li donn lord so zom, "Charge!" kont polisie. Alor, koumsa polisie ki disperse, pa nou. Lezot plas dan lavil, ankor reziman ki fer mitinri, zwenn nou, figir dekouver. Dibout ar lepep, lafoul marse, kase, rantre, sezi stok zarm. Dan prizon Kievski, ki pli gran stok lartilri, lerla Tsar gagn lide rapel so latroup depi fron lager. Me kan zot koste ar Petrograd, travayer Simerel refiz transport zot. Solda, zot osi zot rant solider ar nou manifestasion avan ki zot retourn fron lager, swa kareman retourn zot lakaz. Nikola tant fer so prop sime ver nou lavil par trin, me la osi, so pasaz bloke lagar Deno par lezot travayer Simerel. Plank li plito direk Plovs. E lerla, de trwa zour pli tar, li kapitile divan linevitab, li abdike depi so tronn. Kan nou mars ver Oktob. Me la, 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 nou koumans esper trouv larkansiel. Kisannla pou donn nou lape? Kisannla pou donn nou dipin? Kisannla pou donn nou later? Parski se sa ki nou demande ar nou revolision. Kisannla pou pran pouvwar dan zot lame? Dan ki lintere zot pou servi sa pouvwar la? Politisien met anplas enn gouvernman provizwar, Alexander Kerensky nome premie minis. Nou, selman de lot kote, nou fer reviv nou Soviet. Konsey Popiler ki ti kre pou premie fwa pandan nou soulevman rate 12 an oparavan. E depi sa moman la, problem an antie nou revolision kapav rezime a kestion pouvwar. Pou Lenine omwin, tou kler aster. Personn napa pou donn nou lape, dipin, later. Nou pou bizin pran tou sa par noumem. Tou pouvwar dan lame Soviet. Koumansman, li zis enn kri. Leninn large dan dezer ansam avek enn infim minorite parmi delege dan konferans bolsevik. Tou pouvwar dan lame Soviet. Apre inpe zour deba, li enn lide ki fini par vinn nouvo slogan mobilizasion parti bolsevik, mem si li ankor touzour pwindevi bien minoriter dan bann Soviet. Tou pouvwar dan lame Soviet. Inpe mwa pli tar, li enn santiman predominan dan Soviet Petrograd, me pa ankor pou lepep nou nasion. Finalman, kan nou mars ver Oktob, li enn lamare ki pa kapav bare, ki reprezant volonte enn imans mazorite. Antretan, nou pe viv enn lepok ki zame pa finn ena ankor. Lor sayt travay, dan kazern, dan kwin lari, dan konpartiman trin, dan tram, dan laboutik, lakaz, lekol, tou dimoun koze ant zot. Nou koz ar dimoun nou kone, nou koz ek etranze. Deba spontane, diskision leve partou kote. Ki manier avans revolision la? Ou pou etone get travayer, 40 000 travayer dan lizinn Poutilov ki'nn aret travay, ekoute. A sak fwa enn orater vinn koz ek zot. Orater mensevik, orater bolsevik, sosialis, revolisioner, ouswa orater anarsis. Pa fer nanye kisannla. Travayer arete, ekoute. Pourvi kikenn inn vinn koze. Ek lerla zot koz koze lor sa zafer ki orater ti ena pou dir zot. Nou osi pe lir trak, zournal, panfle, liv. Nou devor tou kitsoz interesan. Teori sosial, teori lekonomik, filozofi, travay, Tolstoy, Gogol, Gorki. Nou'nn ariv divan 10em larme. Deryer Riga, nou trouv bann zom flanke, san soulie, malad afors dibout dan labou sa bann transe dezespere. E kan zot trouv nou, zot dibout enn kou, figir ebete. Zot laser kouler ble pe louk atraver linz dan lanbo, dimann avek insistans: "Zot ena enn kitsoz pou nou lir?" E koumsamem nou aprann par koze, par ekoute, par lektir. Pli inportan ankor, nou aprann par nou prop lexperyans. Tou pouvwar dan lame Soviet. Parski zis pouvwar Soviet pou amenn nou lape, dipin, later. Personn lot, nou'nn fini par konpran, pa pou donn nou sa bann zafer la. Nou bizin pran seki nou bizin par noumem. E dan sa verite la, ou kapav asterla trouv tou vre revolision, tou pouvwar dan lame Soviet. Parski problem an antie nou revolision, pandan sa 8 mwa la, ti kapav rezime a kestion pouvwar. Oktob, linsireksion. Kestion pouvwar, sa li enn kestion ki nou pre pou reponn. Nou finn fors Kornilov bat an retret. Anmemtan, nou lafors inn ariv dan so pwin kilminan. Parti kapitalis, parti monarsis, ankor irle for-for, bizin fini ar sa revolision la. Me nou pa dan okenn mood pou aret fer revolision. Parti Sosialis Modere touzour rod tanpere. Me ninport ki konpromi vedir kapitile. Bolsevik dir bizin apel enn kongre nasional tou Soviet ki pou deklar limem gouvernman. E li koumsa ki nouvo eleksion, sarye Bolsevik avek enn mazorite dan Soviet Petrograd, osi bien ki dan Soviet Moskou, Soviet Odessa, Soviet Kiev, Soviet lezot lavil. Kot sirk modern, enn ti solda san galon pran laparol dan enn gran lafoul deborde. Kamarad, dimoun lao dan sosiete toultan dir nou, sanses, ser sintir, fer sakrifis. Me seki ena lao, zot permet zotmem gard tou. Nou anger kont Lalmagn. Abe, eski nou invit zeneral alman vinn servi kouma nou staf? Parey pou nou. Nou anger kont kapitalis. Abe, kifer nou invit kapitalis pou servi dan nou gouvernman? Kan later vinn pou peyzan ki travay sa later la, kan lizinn vinn dan lame travayer ki travay sa masinn la, kan pouvwar vinn dan lame Soviet ki nou finn elir, lerla nou kapav dir nou ena enn kiksoz ki nou pou lager pou garde. Eski ena mem enn sel imin ki pa rekonet lafors volonte zeneral? Non. Ena zis lamas lor lamas dimoun, swa pou, swa kont larevolision la. Pou ouswa kont terminn sa lager la, pou ouswa kont pouvwar dan lame Soviet. Zis lamas dimoun dan lalit an aksion. Pena ni ero, ni lider. Se lepep, lamas ki travay, swa met liniform solda, swa an sivil, ki kontrol lasitiasion e ki anrezistre zot volonte dan enn fason indelebil dan listwar pei, dan listwar limanite.